Nyob zoo na, hnub no twb yuav tsaus ntuj tam sim no twb yog 5 moos yuav tsaus ntuj no tab sis peb tseem tuaj thaij ib tug noob zaj nkauj na. Es ntuj los los nag kawg, ntuj dub nciab xwb os. Mam tso saum ntuj nej saib os. Ob, ntuj dub nciab zoo no xwb os. Xyov peb tseem thaij tau los tsis tau li na. Li no thiaj li yuav pom. Peb thaij tus noob es nws kwv lub kaus ntawm no, thaij nws zaj nkauj ib pliag. Mam li thaij nej saib seb zoo npaum li cas na. Tiam sis twb los los nag es, yuav los nag tshaj plaws li os. Hais tias tuaj thaij nkauj no los los nag. Tus noob no nws ntxim hlub kawg na, nws tsis pom kev os. Nws tsis pom kev thiaj li lawv tuav tuav nws. Tiam sis nws keej tshaj li os, nws lam tsis pom kev nws tseem keej tshaj peb. Tej no haj cas zoo nkauj kawg thiab os noob. Tsis xis neej li, hnoos li hnoos xwb. Tus noob no nws tsis pom kev tab sis nws tseem keej tshaj, nws ntaus tau doo tis tib si. Leej twg xav ntaus nkauj los ntaus ntawm nws tau tib si na. Ua es los nag tag npaum no ne. Los nag tag npaum li os tuaj. Koj nrov kiag nrov no li os no. Khwv npaum no mas yeej kawg nrov xwb. No ib pliag koj puas kam kuv thaij koj me ntsis, koj qhia tias koj ntaus nkauj thiab, yog kuv muaj cov phooj ywg lawv xav ntaus nkauj es lawv tuaj ntaus ntawm koj. Ces ib pliag thaij nkauj tag mas es kuv mam li thaij koj es koj mam qhia na. Es qhia koj tus npawb xov tooj tib si na. Yog, thaij kom kuv cov fan lawv pom lawv thiaj li tiv toj nws, lawv pab ntaus ntawm nws. Tav ntuj no qhuav sib ntsib los xyov li lauj. Los nag tshaj plaws li. Tau niag hua dub no mus dhau ces nyaj yuav, tau niag hua dub no mus dhau ces tau nyaj yuav tu. Ua cas los nrog kuv kwv mas, koj tsis nrog kuv kwv. Los los nag li tod ib pliag rau mam thaij rau nej saib dua na. Los kuj tsis tu siab rau koj li. Haib tiag tiag li os, hauv no mas pom xim zoo nkauj tshaj plaws li os no. Koj ib nyuag tsa taub zog. Koj kho muag loj zog li koj na. Li koj ntag na. Ib ob peb, tso nkaus koj mas mam nyeej los na. Ces kuv xov tooj pom tsis tseeb li a. Theej Nkauj Tas ces peb los tsev na. Koj xav tau music los koj mus ntaus tom nws laib, nws muaj com tab nws nkawd nyob rau, nws nyob rau nws cia ua kiag hauv nws qab ntaiv ne, koj mus saib yeej pab pab hlub nws thiab. Nyob lub tsev puas tag ntawd lawm ib cas? Nyob tsev puas tag tab sis nws lub hoob ntaus nkoj ntawd ces nws cia ua rau los hauv lawv niag qab ntaiv thiab ces. Noob, koj lub npe hu cas no? Mais xeem dab tsi? Los, es koj qhia koj tus xov tooj rau ntawm no es yog tias kuv muaj cov phooj ywg lawv xav ntaus suab nkauj ces lawv thiaj paub tiv toj koj. Kuv twb thaij mas. Tus npawb yog 0, mais npuaj ces 02 yog ne yom? Koj cia li hais 020 kiag xwb. 020 522 43 147. 020 522 43 147. Tus ntawd yog tias leej twg nyob tim Nplog no los yog nyob rau txawv teb chaws leej twg xav ntaus nkauj ces nej tiv toj tus noob no na. Tus npawb no koj siv WhatsApp tib si los? Hu los tau tib si yom? Nej tiv toj rau tus npawb no, tus noob no hu ua Mais xeem Thoj no na. Kuv sau nkauj thiab. Nws kuj sau nkauj li qhov nws hais rau nej no thiab yom. Nej ho pab txhawb nqa nws thiab na. Nws tsis pom kev ces nws twb yog keej muaj peev xwm tshaj plaws, muaj peev xwm tshaj peb li os. Nws tseem ua tau music thiab hu tau nkauj thiab. Ces leej twg ho xav hu nkauj no los ho ua ntawm nws pab txhawb nqa nws thiab na. Ua cas no ces koj mam yuav dawb luaj li ua cas no? Ces peb Theej Nkauj Tas ces peb los mus tsev no ces peb mam li sib ntsib dua na. Hnub no ces coj nej los saib li no xwb os.